Aloha, aloha pula vinaka, whakalofala yatu. Selamat pagi. Good morning and talofa lava. Talofa lava Samoa. Se watu nupele, ele loto maleanganga. Patalofa atu ile swafa man malo Yesu Keriso. Lo tato li'i mo lo tato faola. Wefe ya o koua riso. Ai longa wa umakau paki. Ai longa wa umakau celebration makau figuration nga whainga. Ai maisea si tato vaenga le alana ia tunu mau Ea, o ngai o nari mea ia e o sol mea le fasa. Ia tatonu o toa tele o tou ia o re nau toi fo i fale whainga luenga. Toi amatalia o whainga luenga. O tele o tou. Ngai la sa ungi koe malanga a warfa tau tong. Ea, e sa o angal me kaung whai Ia, malo so i fua. Malo langi ma se o atunu pele Samoa. I wo mapa anga malava o le mus mai whaasoa. Ai mesel tatou ainga o whatua tua i lea tua Samoa tasi. I ona tupu mana mai se lava wau pito i matua. Se ia o lava ina i tatou whanau witi. Whatalo whaatu mus mai whaasoa. I le nei tai o fau o tatou alawhai mai ai mai fia fia. Tai ole nei o le asfalaile nei. Ia matou. Ia. Vi ia lea tua. Vi ia lea tua ilo na alofa molo na ngalei. Ona o lona alofa. O lona alofa e tu mau e o whavau. Pole altelo whawhitauli sa o tātou whtaia i mai tātou. So se mea tātou te whaia. So se mea lava walei e tau lava ona i aile whilima te apole tam whaie whaleanga i a peitai. Vi ia o e tamā i lau tau singa maloa ngalei a te mātou o lau puipuinga i lo mātou wola. Ia vi ia o e whavau whatalo whatu na iau sina sina. Se tātou atunu ai maisel a inga sa le vi. O lo tala whauto i so se tue fia o le neila langi. Ona o le tala eina lava o le atua malona finangalo. Ia. O se whawhetai pupu le nā i le nei tūla. Momoli atu whawhetai i wōmapa anga o malava o le aulangolanga le mus mai whaasoa. I la outou langolango ma outou finangalo whaalia e le umalanganga whawhetai. Whawhetai tele langolango. Whawhetai le... Whawhetai mafuta mai. Ia. Wa whaisi umi tātou tele toi mafuta. Sa whaatatali lava i le asole nei pole sei unga o le tātou whainga pāloka. Ia tātou whaimea fia la ia. Ia i le toi o se whamatalanga musumar whaasoa. I le whaiunga pāloka. O le nā ua manino. Nā ua manino mai. Ia whaiunga pāloka au ke katikongo lau sila fia mai se o tātou atunu le mea laua iai le unga pāloka. Ia. O le ala se si mea koe whaasiri. Ua tali le atua. Ma ua manino mai ai. Le tūlai mai o le whainga malo fau. Whaatua tua le atua sa mo tasi se tātou ainga. Ia. Ma le tātou pāle mia filfilia. Sui pāle mia whong whetalai. Ia o minsta langolango. Ia. E le tau mate o toititi se aso o na whaalau mai la ia paule mea le oi ai ia o kuai toi whatau tonga malota puai malota watai o le whamalo whapitoa lava e momoli atu i o tātou ainga lava o le fast whatuatua i le atua sa mautasi mai atunu mamao lea sa whai malanga i Samoa e whai lava o tau mo tātou sui. E whai lava o tau mo tātou sui o lo tau malanga iai i Samoa. Ia o mātou loto fo ina sa tu ina atu te o ma o tau o upumoni ana
O le tala mona na whawhetai lo tau alolofa i lo tātou ainga fast. Whawhetai lo tau lango i la fionga la au jan mali toa. Ia ma tātou ainga. Whawhetai o le matua i te leo sacrifice a tau whaia. Ia lewa tali mai. Mea ngā lewa whaia kua, ai longa wa uma kou pāki. Ka whia join nai kou pāki. Ai i lea, ia, tali whaati ali lea tua tūlai mai. Le ainga, o le whatua tua i lea tua sa mo o tasi. Ia, la tau te whatau taia, whainga mālo o seo tātua tunuu. Ia mo le nei fo i pai ingas fulmalawalu. 5 tausanga. 5 tausanga, paule mea. Ia tātou talo i whamanuele atua i le alo atu. O le ainga whatua tua i le tua sa mo tasi e whatau taia seo tātou mālo na i tātou tangata. I le ngata i tangata o lo alalampapa au sa moa. Ia, au la tau fo i o lo alalampapa au e so se tu e fia o le nei laulangi. Ia, o le tali no. Ua pusan mele i o le a kose 5 mingu ke ale wafu le umakua i vevela marikingo ua ka ungal mea. La ngona lot fia. La ngona le lot fia. Ai peitai. Ai peitai. Olo o iai lava le tau whaavalea. Ia ma nisi o whauwhaunga. Whai ni whaamatalanga. Olo tau ma whai lava e whaaleanga le tūlai mai al tato ainga. O le whau koe wa ai ako i le ulpo o lea me Euskaria. Le whau koe o ngongo mai lunga. Le rilo ma wake. Le whau koe o ngongo mai lunga. Masianga ke rei lo iai. Posianga partner leo puloku. Le whau koe makafui. Nga koe whai alanga mea masangi lea sa whai mai. Mai le lua whenua kasi. O le whau o kala pepelo. O kala kau whaaleanga. Ina ia whaaleanga ina ai tamadi anga o tangata o tato ainga o le whatua tua i le tua sa motas. Mangkua whai kakalo pulo. Kakaleanga makua i valo mai lava. Masau le ngei male ngā. Ina ia e whaaleanga o mai a maka mai a fia me. Mai le a makanga inga ua tula i mai le whasi le luafi markaspa inga sufiku. Or ka ngaka le ko kasi nga makua i o nga makua i. O le kakalo ma wake ma le ngari ingo pua le o Euskaria. Kakalea lea sa makua i whaia kua inga leanga. Ma o nga ia fo i lea le ke le lo ngā fianga. I whamasingonga leo le sa ilinga o le amio kong. A lea fo koe whai fo. O lea fo koe whai fo. O lea nga ia whamakala mai. Sai sa moa. Sai sa moa whai ngā pāroka. O le fesiri. O le fesiri. Lea ua lua koe o mai lua munga mai i Auskalia. Alan menga lua sola mai inga umar whai ngā pāroka. Lea menga lua sola mai ai mapuloku inga ua umar whai ngā pāroka. A le ua lua o mai lua munga ku i Auskalia. A whape moi lua kua inga le ua kua i ele fast. A menga lua le ngofo i Samoa. E ave lua fesili e whamangingo mai ai i le fionga komsina whainga paroka. O i ngai loa mai ai mo me ngaka e kau whawalea markaka pepelo. Whau so o se mea inga ia ka mawhai la vai whaaleanga ka marianga ma ta penga ko le fast tūlai mai i le whainga maro fo. Anga koa lua loko ma whaapea e sao lua whamakalanga ma lua
mafaufaunga ngai nga walua munga malua valo mai eskaria. Ala me nga lua le ngofo Samoa e ave lua faseanga I komsinga. Ai mai sa ole puloku mo wake. O lua nea. Ale walua aku ya eskaria lua valo mai fai mai ole ua ya o e fa maunga fa maunginga. O lau pese voi ngā sa e pese ai mai le lua whenua kas. Nga wha maongia, nga whai ngi wha masingonga so ole o sa iringa la mio kong, whenga e la fiafi. Whenga sa e la fiafi ai. A lewa umangit pa loka, ngai fukoi a makala wa mionga, ole meo ke fiafia mo whafkai e. Ua karikongu ka ngaka Samoa, ya oele amo wake. Ua makua I karikongu ka ngaka Samoa, ya oele amo wake, ma oele puloku. Ile lua pepelo. Kusa ua makua I lua so o alua pepelo, I pelo limongi, marko kai sili, marto watua, kuile epa. Sa leso mga ko kalangoa ku whainga paroka wa uma. Wa uma le whainga paroka wa lau mautinoa. Po ala wasuinga numeralaiti. La moki ngoa ku lai matfas. Ole aku le Samoa. Lenga maua mai leaka o ele puloku kongun meng whainga paroka. Ale walua nganga lua I lo. Walua mauki ngoa lelei. Ele koi yai ya se avangole ole cha pipi mas svang va fai bolua mokingo le e malol fast lo so sola mai do alo lo so sola mai do munga ku ya skadia ol fesili la menga lo le ngofo I Samoa na menga lo le ngofo I Samoa e fa kali le se fa ka ngonga malafionga ele komsinga fenga paroka nga avele lo fsilinga o mea uma ia nga fsiringia tu stala netao. O mea uma ia le valo mai le nguko kakalomo wake. Wala. Ya. Alula ia alu eva ise me sulu ilo uru. Awa mea uma ia nga valo mai lo nguko kakanga waku I olfa le whainga paroka. O leua makua isa ungua mangingo na fionga ile komsinga whainga paroka. Ya. Ka ilo iai pala sisi au kala koe whaiari I mo wake. Whesiringia e pulokulang kama. Il kos fulu leo pa umai. Kos fulu leo malo kausi kausi mea lenga. Mis ka fai mea lenga. Lenga muli ya fia me. Ai makua I koe nganga ma ya mo wake. Ele I whainga paroka. Awa le vanga fau mai ia o mora kala ka e pung ele masias awa ka ngaka le ko kasi nga ia fai mai ua ko kele ka ko winga ia fia me e fai vaenga fia me fai vaenga le kingu fela o yai kai minge mo wake ia ora nga o tali le tua nga o makua I fa pupula kua ia fela le mi kong kusa sa kaunga e ngofo lei mai mafau ka pungilo nguku au koe kaukala me se me fapia. Ai sea leanga fo I ola ua makua I makanga fia me malanga supo. Makanga vai makanga lang ku ia le kua. Sawa le mafainga faiswanga fa ufai. Ai sau le excuse fai mai o le vang fai fuanga e ku fa kasi ia. Nia ngau koe nganga mai ya. Mo meo ka ngaka e whanganga inga. Lea ua kaukala mailo nguku lea o e mawake. Kua ia whainga paroka. Ia, o lenga sau e luas fulu. Ka ngaka ele skala. Ai oso mai o e whai mai e kors fulu. La ua umang wha malama lele. Nga e wharango longo la ile interview lang whai whatata noanga malafionga ile komsinga whainga paroka. Ora ala se siau kala koe whai. Ora ala se le siau kala koe whai. Wa e lau la miopi o pi all fast. Whai ku whanga kupe.
Al fesili la le ya oi. E mau ki ngō oe les ka ngaka lenga e anu whai kufanga kupe. Mo ia. E mau ki ngō oe les ka o ka ngaka i e lau le e munga mai e o al ka ika ele kuangai. Munga mai i kufanga kupe. O kou ngā piko sili ngā o whai a mio pi o ma whai kufanga kupe. Leo o kau kong whai a kusi kou lima le ainga whatuatua i le tua sa motas. Ia le lau kau kala mailo nguku elo mo wake o le fast le whai ia kufanga kupe. O ia e whawhele hei talpipi. E whawhele sap. O ia iso kan kongunga a koa i luma si whanga le kua ele i whain kufanga kupe ale hei talpipi. O le upumongia. O kala i e ko kau kala mai ei. O mea umangang kou whaia. Mo ia. O mea umangang kou whaia. O ka ngakai fia e lau ma kau kuwa i lesi. Inga ia awangi kuwa inga ia. O ka konguanga e le fia whai. O whakai ka inga lau kala. O le fau winga pio. O mea umanga ngai ke whaiari i mawake. Marko vaenga. Langa u kou fia o kou e whai mea pio. O le alfa maonginga. Nga umangi fo i kau sangere ngofo malafo kupe. Lafo kupe leo. Malo. Ai e koe alu koe fia ka maula vale ma alu. Kam whai e maulia. Ele fia ngala o le male koe lang saunga whai. Ono ngauinga. O oe aga kale whai mea nga. Ua malolo file mun nguku. Awar kau kala. Kusa ol melo e oe. Ki ngā ngai whaalonga ko makua e mea ngā ka ule masias. Ia au wha inga lo ko whapong sa inga lo mawhau. Nanga e kasi alau wa aia ku fo ilua whakakan ngoanga ma puloku iau maka. Emo mai au maka makua i kua ile malo lole emo maka. Ke wa kasi alau aia ku iau maka makua i e lele fo ia. Ia ngai oso mai lela ia ilunga valo mai lo nguku. Ele o koe iai masesi a Samoa. E koe kat kongu ia oe. E o hei tal pipi. Wa ingo pipi loa ia oe. Wa ki ngā kalinga o kaka Samoa. E koe whaalongo ku iau kala pepelo. Mau whaunga leanga ngai whai. Ua lai loa. Wa e sila fia o mai Samoa. Ai sea. Ol wha maonginga leng whai le se. Whamsingonga le. Sa ini ngar kula fong. Ole amio kong. Nga e lafi ai. Ai laku Samoa ngulo nguku ai fo i mai Australia ko e valo kulo nguku. Ole ala wingon meanga kakai pepelo. Pala ai e sea nanga ngaenga keilo le leia longa pepelo. Ua makua ile ai se nga o e mali mongi kule epa. O kou mea ngā sa whai mai i le pai amakanga le pai ingaren kia ngeise yo o mai kaimingi a lea fau koe whai. Ia Samoa male ainga le whas aua tau te popole. Aua tau te pole. Na matua i mātango fie male manino o le whaatalta noanga le fionga le komisina i le tae on nei. O mea le sa whakaikalia kua. Ia whapele ang whai kulia skak whasua. Ia, lea lau menino mea uma. Lea la se si mea ko ke polai. O ma wake ia wa ai e lango. O ma wake mpuloku. Wa ai e lango o makua i... Wa le iloa le mea la wa iai. Wa uma le maa. Au a kaulonga alu e sulu leu. Au a roko e kaukala mai. Au a... Ia lua ka penga le lei o lua i e kali lua konga pea umakai mi whakau konga. Mo i alau kala. Ma leo ngāri i leo skaria. Lua ka penga le lei. Lua saungiungi le lei. E iai le taimi o le atua. E iai le taimi o le atua. Ia le whea soi mai ngeli mongi musai le whai mai. E shock lesi. Ai ke i lesi. Ia ako e shock fo ila ea. Nga whake i o lua i masingi whanga le whare mai le ke i au koe sok, ke i a koe ke. Ia,
le mea le o le ngana le ngana ai le HRPP ai mai sia ko lua le limongi ma sa ile mai sia ko lua le fai si ma walunga fai longa ma nga va o sui le HRPP ai peta ai ia le fo a makang sa fau nga ia fa mea limongi o le ala ko kapenga se awala e fanga ngana mai le kua e whanga ngana mai le tua. Whai mai, e ko kere lau whai longa, ma le awanga waa. Ia, whaalongo le lei mai a o eli mongi. Le anga pese a kua la fionga la le mai le kua. Ele o lau poko, ele o lau whamawalunga, ele o lau akamai, ma lau malosi. Aya, ia kalifula ie oe. Kalifula ie oe. O tau whafonga sa moa i kala le anga whai e sailele. Eng whai mai ele o lea kuang filifili al whai ngā malo. Ele o lea kuang filifili al whai unga whai ngā paloka. Ile nga interview le o whai. Se kousi la sila i ai ka ngaka ua wha mainga. Ka ngaka o makua i wha ma inga le loko pei o nge kāngesa pei o whalau. Koe ngā ngaka lea. Kusa ua makua i le iloa le mea ka o le maa. A ua alu a waluakua e oki ia. Ki nganga whaalongo aku sa ilele. Ua le koe iaia se sianga mea mawhai ua whaalua i ngā pāle ngoo. Ila fionga la o le mali etua. Ale upumongia. So le. E i ivi makao sa ilele peava ai aku whakau kō mai le pāle mia fau o le kungu o Samoa. O le mea konguanga. Le HRPP. La tau umal arangulango tu lau lavaro tau pa ia malo tau malu. Ia kou fai keke. Kou fai keke i wha masingonga ia kou ke manga ai lua se ful. O ia aia mea ngale se ful wha. Ngale se ful wha sui o le HRPP. Ai lua se ful moli ha. Lua se ful sang ia kangi e sa unge. Ea sole ae. Ia kou fai keke. O sa ilele. Ele o koe kea ia o kou. Mo i ala ukala le whai aku. Kusa o sa i lele mali mongi makua i le koe kea i se vaenga wha whai masui ai ole a wha o ngā o kou ko ke o ai e whai kou kangi. Ia o lea na whautu atu le fionga i ali a tau sa vea aua. Ia kou a lofa i kou kumalo. Ia kou a lofa i kou kumalo. Awa e uma meanga ai afa pe yaingi pe fea. Ia ngale aka o sa ilele ya o kou awa ato wa lofa i koi kumalo. Nga kofia o kou koi kumalo le kofia o kou sa ilele malimong. A manga nga wala ua aving lasu o ave lasu a ole tu alalo ya ngau kuwak awa. Aua. Kai mea kula i maisa i lele fai mai o tofinga uma e mai le tua awange. Sole mo i alau kala sole. Wa ese koe inga. A umalo fai ngā paroka. Na ngona alu o lofa isto ina ia mai se fo ina fionga sa wha pito. A lewa ai akunge sole. Le ai ali. Me le wha kafa li ia. Ia koe ingo papastu ia li. Le foka sa unge koe faungi si mea ia sorry ya se mea sa ilele ele koe sao paule mea sa ungi e alu e fafsa ngai mala ule male toa ilfa kaukonga oi faif ko fa kaukonga awangi koe kupu man mea ol melen kupu ma kausangan ke ngai ko laki Ai se ye songa manga koe whaalonga ya sa ilele malimongi au koe o whakaukonga. Ia or kou lea lofanga ma or kou wa ai kui voinga koe kumalo o le pumongi nga. Wa umal whai ngā paloka. Sanga iange ai or kai po ai ua filifili mai whaftai lea tua. Po ai foi le vanga whau atula i mai. Whaftai lea tua o whai ngā paloka. Te pior ka longa ka pi vanga li. E alu alua whaif tau inga i konga malai. Ai ili lorfa ili mun mule lo fali.
koe whakaalofa le mfusifusi koe mai I kua kadie congratulate les kama ia hard luck pe tough luck les kama winga ngar ka alonga e fa pe nga fo inga fa paroka ia le fo umar fa nga paroka ia ka ko fa me fia ka ko fa me fia ia pole a fo istula mai ale nei fa nga malo fo ngai kausanga man ngai pa inga ia ka ko wo ai so ia ko fa nga me or kau fa valea mar kam fai o sa ilele ai malimongi ola kalele ya o limongi e ke fiu ke kamo fai e fai ia fakai ka ia lauli do ke le kai o me kongo nga ele ampar palai lo ko ya lauli ke lo koleanga langa le fo wo o nge pe inga e ke le ming sika ale o fa ya e umale leia lowo langa I fa por kiki ele kofoa o se meka o sminska mo I ala ukala anga fa pea yeso vangoa ke minska o le vang fa minska o kulepa kai mingei le au ko pa fo lo ngo o meanga o le loko leanga e ke fiu ko faingis fainga e kau fiufi mai ai le maka ngama masiasi limongi le ai o le mea mo ia a ele nga fakia lo sila ku ila fionga la o le mali toa tu la mai pani mea fa ma vai ka penga foi o sai dele penga foi nga omi fiame a ko le manga o ma ko le la vava ia ku a ku mai la fionga la o le mali toa pel mea filia o sa mo fa ma vai ai ole ongo langa pa mo fo ia e sela pa salau pa pasai lo ole upomong yang markala sanga yang air kai yang air malo sanga yang koi fa leanga fo malo awar meanga sa fai mai lapa inga o kam fai kalepe fai nga malo kai minge le o umalu pulu koi au puru sau kianga koi sanga yang ole o mang filifili la tunu filifili le tua filifili le tua ala I fainga paloka ya kako wola ia kako fai me fia kako kalo mo kako fainga malo fo ia o mingska manga swimming ska ya pole ala la ko fai unga mar swinga ole asu fainga malo kako ai ole faleanga se wo ka le ko olua le o upa mamisi ia o promoter sia le HRPP o promoter sia le HRPP le sa ya o misi ma upa man ko fe ko olua le sa fast ke ia ko liu o ngau ka ko lo ko inga ka ia o fai mea ko inga ka ia so le ai makua ia manga ia e limongi masa ile fai mala ko promoter fa nga le fa sa laula campaign sa ia siaka ia so le o me malia so ka kang pangka ai mai fa promoter le HRPP o le mea ko ngau ko ilal popo ia upa mamisi ngai o uso ia walavar nga ia va ele fa kau ko le afo ele fa kau ko malo fo ai sau misi lau mai le kau kar so fo ngo si kau mo se va ai mo kamai kiki le fa nga le ma fa kusa le amal mele we mo walwa misi fa solo akwa walwa kwa kele fa yaku valea al kanga kai fa ngal ma fa ole kula e mai fa nga malo fa wa sa ku il fa so mo ole fa le o si e lunga ka busa mo so le ole me kongwa nga kele le fa ya le afo HRPP
Oki promoters. Oki promoters. Upa, ya walavar nga. Walavar nga kau fa valia. Walavar nga pepelo. Walavar nga pepelo. Wala ka may yaso misi koe ko foi san pui pui. Ya tato ai ngol fa tua le tua sa mo tasi masa mo atoa. Le matango fie o le tele o tu singa o le faalinga o finangalo o tatou tangata lango. Leo faali fo ina ko fingalo la kou lava la kou amangaku. O la kou amangaku fangale e foi ma fau ai po ai o le ako fia le ko finga minska po ai le ako fia le ko finga minska o ka se makango fie ya wa ya fa pea kai mianga ngo va ai kuskusinga nga o le matango fie pea wakuai nga o kai me lau me ko finga minska pe sa o mama fau ai ile ya manai te le tau fina ngalo manai o le tau wa fina ngalo na o se tau manatu e faali le ko mika marko fa afka ya inga o malo ya wa se ale fia oi se ale fia o longonga fainga o ya kia oi po ai la le minska i fia faali fa suka ia mangaku le e pe tai o so o manatu le na o se sui lango foi o le ainga o le fast ya wa ya a fai sa tatou taltonu na filifili le atua le afionga la au le malietoa e a vea mapale mia o le atunu. A fai sa tatou taltonu o le finangalo ma le nganga o le atua na ia filifilia il ainga o tatou ainga e a vea mamalo fou. E iai fo lo taltonunga o lo iai le mana ma le nganga o le atua i le afionga la au le malietoa e filifili ai lana kapineta. I lo waka kongunga ngawa koe mafau i le amakanga i awala ngā sā mai ngei ka i le kungu. Ai maisia ngā ko ainga le fast. Pū le kingo i whaingo wha amakalanga ai sea aia sa ta ia lalo lei asa saumani wha moe le mea umai le tua anga pongi ka kalo, fongo kalo. O le ali tali wa au mai ua filifili le atua la fionga la au le malitoa. Ma a tau sila so se taimi e whai ai whainga alotu ma so se taimi e la hunga mai ai pe sau noa mai ai la fionga la au le malitoa. Ko ke iloa le leio kua o le anganga o le atua le ngana mai tatou taitai. Ia a whai tatou tonu lava na filifili le atua la fionga la au le malitoa e a vea ma pale mia filia pei on tatou lau vivilu ai, pei on tatou fia mo tatou mita iai. E iai foi lo taltonunga o le atua foi o le afa aali lo na mana ma lo na nganga i le afionga i la au le malietoa. E fili ai lana kapeneta. Ia ma nisio to finga ma ulunga le awhainga luenga le malo. Ia o loo manatuna na wa o le ale to e whaia sautala o le ale aia masa o fia poko ai fi whaalia ku a mea o le minskale o ai minskale au ka fingalo sole waka fia au wai koe fo ka fia au wai koe fo pe kai ngofo mo koe mafau pia e talo faila fionga la le malieto a faina filfili o le tua ia o le ai fo le mana o le tua e whaia i lau filfilinga i lau ka peneta. I lau ka peneta a mata mai le fionga i fonga fetalai o sui palmia o minista malava o ka peneta ma o lato i sui minista e iai leo taitonunga o le mana o le atua o le a wha mana i nai oe e whai e lau filinga tonu. Ma e iai leo taitonunga a ma e a lau filinga i lau ka peneta ia o le filfilinga le na mai le tua. Ai sea, langa o le ama tau te talitonu uma
mātou lava le ainga o le fast. O oe na filifili le atua. O oe na filifili le atua. Ma ua iai fo i le mana o le atua e fe sosoani a te oe e filifili ai lau ka peneta. Ma o lau filifilinga o tatonu o le amanui ai le tatou atunu o Samoa. O lau filifilinga pea o lau filifilinga e manui ai ia o lau filifilinga fo i whaale tonu ai. Pe tae e ilo tatonunga ma le tatonunga uma le kako a inga o le fast ai maise Samoa atoa. O le ai lau le fio e iai le mana o le atua i lau filifilinga e filifili lau ka peneta. Ia o le o ala se vaivainga a mus mal fasoa. Po ai la suipalmia, po ai la minskao ai le ai o tatonu o la iai le mana o le atua i lau filifilinga poto ma le amia tonu. Manuia lo tu lai mai. Ia le to iai lava se tala paul mea ia le amato no fota puai. Po le ase aso wa o le ana famanino mai le fionga i le komsina fainga paloka e ilo o ngei lava o le amoli el tusi alo ia i le malo e whalau ilo ai whai unga alo ia paloka ia o ne atato savalia ilola ia o lesi savalinga fau po le ase mea le atulai mai o le whatautonga ai o leo mato taitonu o le fast leo whamanueina le atua ma o lau fia lau filifilia e le atua ma Samoa atoa e avea ma pale fau al tatu atunu ia ele toi fateles tala ale uauna vai mus mal fasoa manuia lo tulai mai ia fafetai fo i au lango Samoa atoa au tatou te toi popole lava ini fa makalanga ye saukua o nau umana mae a leon sau no manino ia la fionga ile komsinga whainga paloka e wha malama wha manino mai a Samoa atoa ia la alase skala. La alase skala. O ngei la ave ia le whalau loalo ia o memoria loa ia ai whasi silanga o le fionga ile a malo. Ia tato tapua ia la tau o ila koua ia o lo o valo mai pea mamunga mai pea ia ko anga e valo e ke valo a e make ia o tato fasoa na ne yaso mus mal fasoa faftai tele e wo mapaanga uma e mesel tato a inga lango fato tua le tua sa motas ia fa pena fo i nisi o vanga fa fai sa nga iange ai kai sa uni fia le amataina o tato fainga malo pa inga sfun valu ai tato tu me uma le tua a tonu fo i o le ase sila nei pa inga ia o le atunu o lava e fail fidinga o le atunu e ku ia le mior ka fo le anga ka fai faungi mea valea mangi awala patpala ia ka wa fai ai e ku oiles usa kanga ka ilalo ke fo o ko ia so ke o fai o ko ia ko le mama ko le fefe le akua ko le fefe le akua fai mai fiko ke aka mai pa ali mai ko fai longa ngai e makuai papa o ko fa papa u fai ai papa u ma fau wai lo ku mai alo fa valea ai sang oi foi e fai le ka ko pa inga nge kausanga pa wal mea o lo kai mi fa kau ko ali se fia fa kau ko ia fa mava ia malu lo ia fa fenga palok pa title lava Samoa fa manuele tua please like share ma subscribe ka ko channel tato te fela i fo i se aso i luma i sesio tato fa soa fa fetai tele le mafuta mai alofa tele atu mus mal fa soa ia o tou umalava fa so i fua